tam kor beng long pini lar mazan ke lo non ki mi lut kana razan ma devi jalo amel tum prabjen pen lang lo inda prang po alun khazan men kra lo mantu ne arani labang sunul karjan ilitum M2M production YouTube channel sai tum lang lo ipo lasipini labang sunul karjan long kumasi chapajan ingma ilitum labang solar mazan penang ton lang lo nang to tangti a video le start lo nang mantu ne arani labang sunul karjan tum chapajan thek long po kechet tangklong mate arji ki min na actress alang le men sami clearmina bongrung pi alang le pan ilitum puthot akimi labang sunul karjan long alang chapajan ilitum thek iglong po lapela bang sun ka janong chapa bang phu ma tek tor men ke kechet thangklong tiktok actor alang limen rang mukrang rong phar alang le tumsi la bang sun ka janong ka chapa jan iketum lo mantu ne arani la bang sun ka janong sirap chitudun abang phu bang itum amen klai khen lo producer mirdina rong hang pi apen direction dun abang phu men ke jitul timong mohar knep dun mati editing tum amen klai khen lo sk kram sa lapen lipson hanse lapen labang sun kwa janong RG kimi don abang phomen ke rukhasen hanse lapen lyrics kimi don abang phomen ke ekontimong lapen labang sun kwa janong singer abang phemen ke sami karik bp iltum labang sun kwa jan mate video dom iltum prabjen pen langlong ida prang po M2M production YouTube channel long tasilitum full alun kwa jan tum chong hong ding lo nang na tum anibang iltum kar biang long mate thangklong a video mate actor actress a video long virte na tum hasek channel usas raka binon pini lamazan classic ang ton lo kur wang thu